يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Лакха волча Дала Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, хьакхеллав, цул тӀехьагӀа Дала ялсмале чу вахаваьв из. Цу ялсмале чу Дала сий долаш хиннад Адам пайхамара вахар. Дала цун куцаш хьоахадаьча моттиге ма аллара: لا يجوع فيها ولا يعرى ولا يظمأ فيها ولا يضحى. Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цу ялсмале чу мец воацаш, ялсмале чу верзан воацаш, хьог воацаш, хьогвенна воацаш, ولا يضحى, е малхий зӀанараш кӀал воацаш, даиман Ӏин кӀал волаш. Иззал чӀоагӀа ниӀмат чу хиннав из. Лакха вола Дала нахьи даьд цунна цу гаьна гарга гӀо аьнна. Лакха вола Дала цу гаьна гарга гӀо аьнна Дала нахьи дича, Иблиса, Даьла наӀалт хилда цунна, Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цунга долаш дола ниӀмат, Дала цунна даь долаш дола сий, Дала цунна енна йола паргӀато, сел цунна чӀоагӀа йоландаь, сел доккхача ниӀмата чу из воландаь, فوسوس إليه وأقسم له بالله أنه إن أكل من الشجرة لم يخرج من الجنة. Иблисо Адама, Ӏалайхи ссалам, дагатессад цунна. Дагатесса, Даьлах дув буаш Иблисо: Ӏа цу гаьна тӀа хьо тӀакхийда, цу гаьна хьо тӀакховде, ялсмале чу даиман хургва хьо, аьнна, цунна дагатессаш, из Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, Дала шийга нахьи даь долча цу гаьна тӀакхийдав из. Из гаьна тӀакховдар Даьла хьикмат да-кх из. Лакха волча АллахӀа ла а ловш. ХӀана аьлча да хьадисагахь вай пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Адам пайхамари Муса пайхамари, Даьла салам хилда цунна, вӀаши кхийттача хана Муса пайхамаро бехк баьккхар йоах Адам пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Муса пайхамаро аьннад Адам пайхамарага: Тха да Адам, аьннад, Ӏа даь къа бахьан долаш, аьннад, тхо дерригаш хьа зуррият ялсмалера араяьккхар Ӏа, аьнна. Ӏа къа дар бахьан долаш тхо ялсмалера арадаьхад, аьнна. Из аьлча Адам пайхамаро аьлар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: Ва Муса, аьннад цо, лакха вола Дала со хьакхоллалехьа, 50 000 шу хьалха, 50 000 лет, со хьакхоллалехьа Дала сона яздаь хинна йола Даьла кхел я из. Цу Даьла кхелах ва дагӀар Ӏа сога, аьнна, юха жоп далар, аьнна. Из бахьанца АллахӀа ла а ловш хиннад из. Адам пайхамаро даьр а, Даьла салам хилда цунна, Даьла хьикмат долаш. Цунгахь ший мудрость долаш хиннад. ХӀана аьлча Дала из Адам пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ялсмалера аравала бахьан деш хиннад. ХӀана аьлча Дала из хьакхоллалехьа денз малейкаш Дала укх лаьттан букъа тӀа халифа кхоллавар санна, из кхы АллахӀа хьакхелла хиннав из. وبمعصيته, из Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, из Ӏаса валара, лакха вола Дала укх ялсмалера, Дала ялсмалера арабаьгӀа, укх лаьттан букъа тӀа Дала бос баьб уж. Еррига Адам пайхамара хьа мел яьнна зуррият укх лаьттан букъа тӀа хиннай. Тхьовра ялсмалерча Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цу ялсмале пайхамара цун марзал, цун чам, цун салоӀам чӀоагӀа цу кхийттача хана, цун царна чам Ӏовдача хана, цун чам дӀаӀийнача хана, лакха вола Дала укх дунен тӀа къоаставаьв из, из къа дар бахьан долаш. Из бахьанца Дала Къуръан чу йоах: لقد خلقنا الإنسان في كبد. Оаха адам кхеллад, йоах лакха вола Дала, халонашкахь. ХӀана аьлча цул тӀехьагӀа хало Ӏийшай цо. Тхьовра ялсмале паргӀато йолча хана, вӀалла хьогвенна воацаш, е тӀадувха хӀамага хьашт воацаш, е даарга хьашт воацаш, е Дала малхи зӀанараши кӀалхара а ца везаш. Деррига хӀамангахьа Дала ше кхоачам беча хана, къадар бахьан долаш Дала ялсмале араваьккха, укх лаьттан бола Адам воссаваьча хана денз, Даьла салам хилда цунна, адам хало Ӏовшаш хьаденад. Хало Ӏовшаш, Адам пайхамарагара хьадоладеннад из, Ӏалайхи ссалам. Из адам хало Ӏовшаш хилар. Дала хьайоах Къуръан чу, адам аз кхеллад, йоах Дала, халон чухь. Даиман цунна хало йоагӀаргйолаш. Цхьацца бала, сагото адамага йоагӀаргйолаш кхеллад адам хьа. Хьасан аль-Басрис йоах, رحمه الله: يكابد مضايق الدنيا وشدائد الآخرة. Цу адамо дунен халонаш а, ахарат ден хургйола халонаш а Ӏовшаргйолаш, иштта кхелла да ер адам, йоах. ХӀана аьлча, ер дуне мишта да аьлча, Ӏаламнаха, бала болаш, шийгахьа дуккха бала болаш дуне да ер, укхунгахьа кӀезига ниӀмат деча, цу кӀезигача ниӀмата тӀехьа дуккха дийхьа цхьацца адамага гӀийла, сагото йоагӀаш. وأمرها لا يدوم على حال, укх дунен хьал даиман цхьан метте латташ дац. Дала Къуръан чу йоах: وتلك الأيام نداولها بين الناس, ер денош, йоах лакхе вола Дала, оаха адамашта юкъе хувцайо, йоах лакхе вола Дала. يسعد تارة, цхьан заман чухь саг гӀадвахе хул, ويحزن أخرى, кхыча заман чухь саг гӀайгӀане волаш, ويعتز حينا, цхьан заман чухь низ болаш, ويذل حينا, цхьан заман чухь низа ийша волаш. وأشد الناس بلاء وكربا في الحياة, эггара дукхагӀа Дала из бала, сагото тайса нах укх лаьттан бутӀа الأنبياء, пайхамараш ба, عليهم الصلاة والسلام. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: إن أشد الناس بلاء, эггара чӀоагӀа бала Ӏайшараш нах пайхамараш ба, йоах. ثم الأمثل فالأمثل, цул тӀехьагӀа цу пайхамарашта тарагӀбараш, тарагӀбараш, царгахьа лакхе вола Дала эггара чӀоагӀа бала, сагото царна зийна, уж ба, йоах, Дала зийнараш. فقد لبث نوح عليه السلام في قومه 1000 سنة إلا 50 عاما. Нухь пайхамаро, عليه السلام, 50 лет ца кхоачаш, 1000 шу ха яьккхай укх лаьттан бутӀа. لاقى منهم فيها شدة ومكرا واستكبارا. Цо яьккхача 950 лет Нухь пайхамаро, عليه السلام, ший къамагара цар тийша болх беш, цар мекарло сатохаш, цар деш йолча Ӏазапах, халох сатохаш, цар ший неш куралла сатохаш, яьккхай цо из мел яьккха ха. Дуккха ха я цо яьккхар. Ибн Касира йоах, رحمه الله: وكانوا يقصدون أذاه ويتواسون قرنا بعد قرن وجيلا بعد جيل على مخالفته. Из Нухь пайхамара цунна зе де ла а ловш, ла къаьстта цунна зе де аьнна нигат долаш, иззал цунца моастагӀал лаьца бар, йоах, цу Нухь пайхамара къам. Хийла цу Нухь пайхамара къаман нах мишта бар аьлча, йоах, шоай леча хана, шоай юхе бисачарга васкет деш, цу Нухьа духьале елаш, цу Нухьа Ӏаса долаш, цунна хало елаш яхаш, иштта шоай васкет деш, цунна духьал баьнна хиннаб уж Нухь пайхамара, عليه السلام. فدعا على قومه فعمهم الطوفان. Дуккха ха-зама яьнначул тӀехьагӀа лакхе вола Дала шийга хоам бича, Дала Нухь пайхамарга хоам баьб, хьоца хьа цӀи-м дилла волаш бола нах мара кхы царех саг имангахьа совваргвац хьона, аьнна. Из аьлча Нухь пайхамаро, عليه السلام, дуӀа даьд царна: رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Веза Даьла, укх лаьттан бутӀа цхьанне кераста сага фусам ма йитталахь, аьнна, укх лаьттан бутӀа хьалъяхаш, аьнна. Ӏа уж бутий, аьннад цо, Веза Даьла, хьона Ӏаса хургваре, зуламхо мара царех хьаваргвац хьона, аьнна. Из дуӀа даьчул тӀехьагӀа лакхе вола Дала, فاستجبنا له, цун дуӀа оаха жоп далар, лакхе вола Дала. فنجيناه, оаха кӀалхарваьккхар из, йоах Дала, وأهله, цунца царна тӀехьабаьнна иман дилла бола цун ахӀлий кӀалхарбаьхар оаха, йоах Дала. Тенах? من الكرب العظيم, боккхача царга кхаьчача балах. ХӀана аьлча пайхамараш, عليه السلام, царга боккха бала деча, цар сатохарга хьежжа лакхе вола Дала царна тӀера бала дӀаебеш хиннаб. ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, ابتلي بذبح ابنه إسماعيل, лакхе вола Дала зийнав из ший воӀ ИсмаӀила урс хьакхаьнна аларца. ففداه الله بذبح عظيم, лакхе вола АллахӀа мутӀахьа хилар ИбрахӀим пайхамар из белгалде эттача хана, лакхе вола Дала из ИсмаӀил пайхамар, عليه السلام, устагӀа цун коа метта дӀа а бахийта, Дала кӀалхарваьккхав из. Урс хьакха ца дезаш, устагӀа Дала ялсмалера ка а бейта, цу ялсмалера цу кана урс дӀахьакхаьнна, лакхе вола Дала цу бала, сагото кӀалхарваьккхав из. وأضرم قومه نارا. Цу ИбрахӀим пайхамара къамо цӀи сага, لإحراقه, из воагаве аьнна. Цар цӀи сага цу цӀерал кхессача, فجعلها الله عليه بردا وسلاما. Из цӀи шийла маьрша яь лакхавенна вола ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Якъуб пайхамар, Ӏалайхи ссалам: فقد أحب أبنائه إليه، ثم فقد آخر، وبكى على فقدهما حتى جف دمعه وفقد بصره. Якъуб пайхамар, Ӏалайхи ссалам, эггара хьалха цхьа воӀ вайнав цунна. Юсуп пайхамар, Ӏалайхи ссалам, дӀа а вига, берза ваь ваьнна. Из цунах сагото гӀайгӀача хана, цул тӀехьагӀа Юсуп пайхамара шоллагӀа вола воӀ, из юха цӀенах ца кхеташ, дӀалаьца ваьнна. Из а вайна. Духхьал цу шин воӀа сагото еш, бӀарг кӀай баьннаб цун, со дукха вилха. Якъуб пайхамар, Ӏалайхи ссалам, бӀаргех Ӏодаха хий диса хиннадац. Дукха дан, духхьал бӀаргаш кӀай даьнна, бӀарг ца дайнад цун. Царех велхаш. Дала Къуръан чу йоах: وابيضت عيناه. Цу Якъуб пайхамара ши бӀарг кӀай бар цун велхаш. Царца духхьал даг боаккхаш. من الحزن, духхьал гӀайгӀане волаш, فهو كظيم, чӀоагӀа дий хьона кӀалвиса вийха вар из, йоах. Духхьал из хӀама новкъа долаш, из хӀама халахетар долаш, чӀоагӀа бала бар цунга, йоах. Иззал шийга бала болашехьа, فبث شكواه وحزنه إلى الله فجمع له ولديه. Ший из бала, сагото АллахӀага мара кодбеш вацар из, йоах. Иззал ший гӀайгӀе, бале, сагото АллахӀага кадар из, йоах. Духхьал Даьлага хьесталуш. Лакха волча Дала шиъ воӀ юхавелар цунна, йоах. Якъуб пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Царех цхьа воӀ Юсуп пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Из Юсуп пайхамар волашехь, Ӏо гӀуча кхесса, гӀучара араваьккхачул тӀехьагӀа лай эцаш болча маьхал дарех, цу маьхах вехка. Цул тӀехьагӀа лакха вола Дала иззал набахте чувахийта, набахте дукха ха яьккха, иззал хало Юсуп пайхамара лайначул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа из Мисре доал де тӀаоттаваь, Мисре наха юкъе лерхӀаме волаш, тхьовра дий хьона даь-нанах къаста вагӀача хана, из да-нана цунна хьатӀадоаладаь, ший да-нана ший вагӀача Ӏарша лакхе хьатӀадаьккха, царца лакха вола Дала вӀаштӀехьаваьв из. ХӀана, хало Ӏийшай цо, цхьабакъда цу халои саготои чакхъяьлча, лакха волча АллахӀа цу тӀехьа паргӀато еннай цунна. وفرعون آذى موسى وهارون ومن معهما من المؤمنين. ФирӀавна из Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам, ХӀарун пайхамара, цар кӀалхарбаьгӀа хьабайта хинна бану Исраилашца арабаьлча, царна дукха зе даьсар хиннав ФирӀавна. Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, бану Исраилашца ФирӀавна вад аьнна, кӀалхарвала дӀавахача, хьалхашка форд болаш, тӀехьашка эскарца царна Ӏазап дала аьнна воагӀаш ФирӀавн волаш висача, цу наха аьннад: «إنا لمدركون». Уж вайна тӀехьа кхувргба аьннад цар наха кхерабенна. ФирӀавн вайна тӀехьа кхувргва аьннад, вай укхаза дагӀа моттиг яц аьнна. Из маьрга лакха волча Дала йоах Къуръан чу, Муса пайхамара аьлар йоах: «كلا إن معي ربي سيهدين». Соца АллахӀ ва аьннад Муса пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Со кӀалхарвоаккхий, со нийсвеш аьнна. «فجعل الله لهم البحر طريقا يبسا». Хий лакха вола Дала из форд бийкъа-бийкъа, из форд Дала дӀабийкъачул тӀехьагӀа, цу форда чура кӀалхара из лаьтта тӀехьа кхыметтел Дала докъа даь, царна дӀабаха атта хургдолаш, лакха вола Дала никъ бенна кӀалхарбаьб лакха вола Дала. Лакха вола Дала уж кӀалхарбаьгӀаб, Дала Къуръан чу йоах: «ولقد مننا على موسى وهارون», йоах Дала. Оаха доккха дика даьд, йоах Дала, Мусайнеи ХӀарунаи. «ونجيناهما», уж шиъ кӀалхарваьккхар оаха, йоах Дала, «وقومهما», цар къам кӀалхардаьккхар оаха, йоах Дала, сенах? «من الكرب العظيم», йоккхача саготох. Цар кхаьча йоккха гӀийла саготох цох кӀалхарбаьр оаха, лакха вола Дала. Айюб пайхамар, Ӏалайхи ссалам, «طال عليه كرب المرض». Дуккха гаьна даьнна хиннад Айюб пайхамара хинна лазар. Пайхамар волаш ваьхьа, Даьла салам хилда, да лазарца зийна. Лазар гаьна даьлча, «فما أيس من الله», цхьан бӀарг цӀазам тохача кхаьча Айюб пайхамар, Ӏалайхи ссалам, лакха вола АллахӀ къахетамах дог дилла дац цо. Даиман АллахӀага сатийсад цо. «وكان يدعوه», даиман Даьлага дуӀа даьд цо: «أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين». Веза Даьла, зе хьакхадаьд цох, къахетам ма волаш, къахетамех ва хьо, яхаш, из дуӀа даьд цо. «فرفع الله ضره», лакха вола Дала цунна кхаьча зе Дала дӀаайдаьд цунна. «ووهب له أهله وضعفين معهم». Дала тхьовра хьалха цунгара дӀабаьгӀа дезал дӀакхелха бале а, лакха вола Дала кхыча фусам-нанагара дуккха Дала шозза дукха дезал беннаб цунна. Закария пайхамар, Ӏалайхи ссалам, «وهن عظمه», тӀех ийша, дегӀ уже ийша, кӀалвиса волаш. «واشتعل رأسه شيبة», корта кӀайбенна волаш. «وبلغ من الكبر عتيا». ТӀеххьара шерашка Закария пайхамар висача хана, Даьла салам хилда цунна. وحرم الولد, дезалхо воацаш къам хиннав из. Саг йоалаяь волаш, къаьна хакъ валар гарга кхаьча, дезалхо хиннавац цун. Иззал Закария пайхамар, Ӏалайхи ссалам, волча хана, цу хана тӀехьа Даьла, АллахӀа къахетамах дог ца яьккхаш, فدعا ربه نداء خفيا أن يهبه ولدا. Даьлага михьраб чу дуӀа деш хиннад цо. Веза хинна вола, я АллахӀ, дезалхо ва сона, аьнна. فرزقه الله يحيى, лакха вола Дала Яхья пайхамар веннав цунна Дала. Из Яхья пайхамар цунна Ӏовеллехь, из Яхья пайхамар лакха вола Дала, из Ӏовеллехь Дала ше цӀи ца лахнав из. Из Ӏоваьха вац. Из Ӏовеллехь Дала аьннад цунга: оаха дезалхо лургва хьона, Яхья яха цӀи йолаш хургва хьона из. وجعله الله نبيا رسولا, Дала кхаъ баьккхаб цунга, Дала из Яхья пайхамар, Дала цу Яхьяга ше элча вергва, пайхамар вергва аьнна, Дала кхаъ баьккха, из дезалхо веннав цунна. Марьям, Ӏалайхи ссалам, Ӏийса пайхамара нана Марьям, лакха волча Дала, цӀен да воацаш Дала, цу Ӏийса пайхамара бер хилда, иштта бала сагото кхаьча хиннай цунга. Из Марьям, Ӏалайхи ссалам, цу Марьяма фу хиннад аьлча, ший бера хиннача хана, из маьре яханза массанена ха а ховш, йолан дар. Ший къамах ядай из. Наха шийх во уйла яр кхераш. Сел чӀоагӀа цунна гӀайгӀане йолча хана, Дала из Ӏийса пайхамар цун кера ваьнначул тӀехьагӀа, цо Даьлага яхад, цо: Везан Даьла, цхьа маӀа саг, цхьа саг сох хьокхавенна ца хилча, мишта хул со бера аьлча, лакха вола Даьла кхеллай из. АллахӀа ший кхел чакхйоаккхаш ва аьнна, дӀа а аьнна, никъ из Ӏийса пайхамар ваьв цо, Ӏалайхи ссалам. Из Ӏийса пайхамар ваьчул тӀехьагӀа, хӀанз хьай къам долча дӀа-юха дӀацӀагӀа веза хьо. Фу аргда аз? ХӀана, йоккха дий хьона сагото хиннай цунга, ший къам шийх ца тешар кхераш. Лакха вола Дала Ӏийса пайхамар хьа мара а ваьле, Даьла салам хилда цунна, хьай къам болча дӀагӀоргья хьо. Цхьаккха сагаца йист ма хилалахь. Цхьаккха сагаца йист хилар дац хьона. ДӀагӀо аьнна из Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ваь зӀамига кӀаьнк из мара воаллаш, Ӏодаь зӀамига бер. Из юха ший къам долча хьацӀаеча, эггара хьалха цу Марьяма цар тӀехьатехар фуд: «ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا». Ва Марьям, аьннад цар. Ай, хьа да во саг мича вар? Хьа нана харц саг мича яр? Фуд Ӏа даьр? Аьнна, хьаьнаш тӀехьагӀа дезалхо Ӏасаваьлча, эггара хьалха наха тӀехьатохар да-нана долаш дар. Цун даьга хьежаб, хьа да дика саг ма вар, аьннад. Хьа нана дика саг ма яр, аьннад, во саг мича яр хьа нана, аьннад. Фуд даьр, аьнна, аьлча, лакха вола Дала шийга ма аллара, йист ца хулаш, Ӏийса пайхамара раг Ӏотхьекхаб цо. Лакха вола Дала из Ӏийса пайхамар цун къамаьл хьадайтад. Ӏийса пайхамара аьннад: «إني عبد الله», Даьла лай ва со. «آتاني الكتاب», Дала китаб сайгахьа доссадаьд. «وجعلني نبيا», лакха вола Дала пайхамар ваьв со, аьннад цо. Из бер хьайистхила тӀаккха дийшаб уж. Из да Даьла кхелларг. ХӀана аьлча, цул хьалха сагото хиннай цунга. Вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, «نشأ يتيما», вай пайхамар хьалкхувча хана бодалуш кхийнав из. «ومات جده ثم مات وجيهاه في الدعوة أبو طالب وخديجة في عام واحد». Да воацаш хьалкхувча хана даь-да Ӏабдул-МутӀалиб волавелла, цул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалиб дӀакхалхачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа из цо Дала цох пайхамар ваьча хана, Даьла салам хилда цунна, духхьал цун даӀват деча хана, кераста наха цунна зе деча хана, из кӀалхара ваьгӀа, цун новкъостал даь, цун даь-воша Абу ТӀалиби Хадижаи цхьан шера байнаб. Эггара чӀоагӀа цун хинна йола опора, цунна гӀо даь нах. Цхьан шера байнаб шиъ. Уж байнача хана чӀоагӀа гӀайгӀа хиннай пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Из гӀайгӀане волча хана лакха вола Дала цигача из пайхамар дӀачӀоагӀве аьнна, Даьла салам хилда цунна. Даьла низ цунна тӀехьа чӀоагӀа болга, цун дега тем бе аьнна, цига лакха вола Дала сигала ваьккхав из. Джабраил малайк Ӏодайта, Даьла салам хилда цунна. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Маккара Байтул-Макъдисе дӀа а вига, Дала мел кхелла болаш бола пайхамараш цунна тӀехьа болаш, ламаз дайта, цига лакха вола Дала хӀара сигала цхьацца пайхамар бӀаргавайташ, цу пайхамарца царна йистхулаш, иштта сигала ваьккхав из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хӀана аьлча цунна кхаьча боккха бала, сагото Дала дӀаайъе аьнна. Из цига Байтул-Макъдисе хинна, из юха хьацӀа а вена, Цу Ӏуйрийна элча даӀват де эттав, Даьла салам хилда цунна. Иштта Байтул-Макъдисе хилар со дӀаваха селхан. Ер дар аз, ер моттиг яр аз аьлча, цу Макка мел хинна кераста нах бийлаб цунах. ХӀана аьлча, хьаькъале вола саго хӀамаш лоацаргда, деррига ший дегӀаца царний саг цхьан бийсанна Маккара ваьнна Макъдисе дӀа а ваха, хӀанз мо самолёт чу зама чу из. ДӀа а ваха, цул тӀехьагӀа Дала ворхӀ цига лакхаваьккха, цигара дукха Дала ламаз парз, дукха хӀама Дала бӀаргадайта, юха Ӏо цӀавена, юха ший Макка юха хьасомавалар. Саг Макка юха, дий хьона, Дала юха хьавоалаваь хилар. Цунах тешаш хиннабац уж. Цига чу пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цига чу уж тешаргболаш йоах, пайхамара кӀаьнк цар, Даьла салам хилда цунна, цига хьо хинна вале, из моттиг тхога хьаюта еза Ӏа. Хьо Байтул-Макъдисе хиннав яхий Ӏа? Хьо хинна вале, цигара моттиг хьалахь хӀанз, хьалахь тхога аьннад хӀанз. ХӀана аьлча цига Байтул-Макъдисе хинна, Макка чу хьачуйоагӀаш караван хиннай хьачуена. ТӀаккха Макка цига хьабаьккха наха дика хӀама ювзий из. ТӀаккха цу каравано аьннад, цо ший хиннав йоах аьннад, цига хиннаш дола хӀамаш хьалийта аьнна. ЧӀоагӀа кхера вар со, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Сайна хӀама дагадоацаш, сайна дага ца даха кхераш. Лакха вола Дала боккъонца, дий хьона, бӀаргий Дала хьадухьал оттаду цунна цига мел дола хӀама. Элчано дӀадийцад, иштта хьанех цига иштта дарий дар, иштта е моттиг хиларий хилар яхаш, цу базархочо цига иштта, дий хьона, аьннад цар, из саг бакъ ва аьнна. Цо яхар бакъ да аьннад цар. Из цо мел яха хӀама цига хиннад аьннад цо, цига чу хинна воацаш вола саго из хӀама хьааргдац аьннад цо. И бусалба дин, ислам дин вайна хьа мел доагӀа. Хало тӀа йолаш, халон тӀехьа Дала атта яйча мара дин ден дац вайна хьа. Эггара хьалха дин хьадар хало хиннай йоах. Ӏабдуллахь Ӏубада ибн Самита йоах, из хало хилар да, пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунга вахьи Дала доссадеча хана, вахьи пайхамарга доагӀача хана, Даьла салам хилда цунна, бокъонца дегӀ эгаш, дегӀа тӀа йӀовхал тӀаетташ, чӀоагӀа во хьалхулаш хиннад цо вахьи доагӀача хана. Цунга вахьи доаллалга ховр тхона, йоах асхьабаша, Даьла раьза хилва цунна, Даьла салам хилда пайхамара, Даьла салам хилда цунна, духхьал юхь хувцаяле, эгаш, духхьал дегӀ дӀайхадолаш, чӀоагӀа кӀалвиса саг хьалхулар цунга, йоах, цунга вахьи доагӀача хана пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. Из вахьи деначул тӀехьагӀа пайхамар дийна мел волча хана, Даьла салам хилда цунна, цо даӀват мел деча хана къамо, ший къамо Ӏазап луш, ший къамо таӀазар деш, КаӀбате из ламаз де вахача хана, цунна духхьал букъа нувхаш ӀотӀамоссеш, цунна къамаргаш Ӏовдаш, из ламаз де латтача хана из ве гӀерташ, цо яьча яа хӀама духьаш чукхувсаш, бозбуунчал деш саг ва из, хьаькъала тувлавенна саг ва из, духхьал наха юкъе из тӀехьабеттамаш деш, дуккха а хало Ӏовшаш. Пайхамар дӀакхалхалехь, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун мел болаш бола дезалхо ФатӀиматга дӀа мел иккха дезалхо Дала дӀакхалхаваьв. Цун бӀаргагуш дезалхой байнаб цун. Цхьабараш зӀамига бераш долча хана байнаб, цхьабараш кхийначул тӀехьагӀа байнаб. ХӀана аьлча тӀехьагӀа кхийна дезалхо дӀакхалхача хана сага кхыча бесса хул гӀайгӀа. ЗӀамига бер кхалхача кхыча бесса хул. Уж хьал гӀайгӀаш Дала Ӏайса пайхамарга, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча саг зе аьнна, из дуне хало Ӏовш аьнна, из дуне иштта доландаь. Лакха вола Дала аьннад пайхамарга, Ӏалайхи ссалам: «وإن يكذبوك», хьа къамо хьо харц вой, хьа къамо хьа даӀват харц да яхе, «فقد كذبت رسل من قبلك», иштта хьо хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш, уж а наха харц баьб хьона, аьннад. Цунна дӀахайта, вай пайхамар, Даьла салам хилда цунна, эггара хьалхара воацилга. Цо хьалха дӀа мел баха пайхамараш, из хало Ӏовш хьабаьхкандаь. Цхьабакъда хало дӀатӀера яллалца сага са хьалдаллалца. ХӀана Ӏаламнаха йоах: «لما ثقل النبي عليه الصلاة والسلام», элча дӀакхалхача хана, духхьал элчано тӀехьара цунна, цо са узаш яьккха йолаш йола ха, цига чу тӀехьа цо хало Ӏовшача хана, хьачуена ФатӀимата: «Ва карба абата, ва са да, ма чӀоагӀа сагото кхаьча хьога», аьлча, пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: «ليس على أبيك كرب بعد اليوم». Таханара ди дӀадаьлча, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьа даьга кхы хало кхоачаргьяц хьона. «ولئن انقضت محن الدنيا بالموت». Тахан сага бала, сагото, саг валарца дӀадаьлча, йоах, «فسيلاقي الخلق كربا شديدا قادما عليهم». Цхьабакъда ахират денгахь Дала чӀоагӀа кхы а зувргба уж, йоах. Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: يجمع الله يوم القيامة الأولين والآخرين في صعيد واحد. Лакха волча Дала цхьан метте хьагулбергба, аьннад пайхамаро, кхоана къематдийнахь хьалха дӀабаха нах, тӀехьа тӀа мел баьхкараш. فيسمعهم الداعي. Цу къематдийнахь доагӀаш дола кхайкарал хьахозаш хургба царна. وينفضهم البصر. Деррига хӀама бӀарг кӀал хургба уж. وتدنو الشمس. Малх Дала гарга боалабергба царна. فيبلغ الناس من الغم والكرب. Адамага кхоачаргья, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа сагото, гӀийла. ما لا يطيقون وما لا يحتملون. Царна ла могаргдоацаш, царна дегӀо из Ӏовшаргйоаца, хала царна дегӀа, цар син цхьаккха беса царна из лоалургдоацаш беса, хало цу къематдийнахьа Ӏовшаргья, аьннад адамо, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из бахьанца Ахьмад ибн Хьанбала оалар йоах, رحمه الله, ший мутӀалимашка: «Ва Ахьмад, маца салоӀаргда оаха? СалоӀам маца хургба?» аьнна аьлча, Ахьмад ибн Хьанбала оалаш хиннад: «Эггара хьалха оаш ялсмале гӀар Ӏочубаьккхача хана, цу хана саготал тӀера дӀаергьяц шо», аьнна. Лакха волча Дала, уж, Дала ший сагото, гӀайгӀа, бала хьакхоллара тара, лакха волча Дала адамага из бала кхаьчача, адамага сагото кхаьчача, из тӀера дӀаайъеш дола бахьанаш Дала юкъе, адама юкъе оттадаьд. Фу дича бала дӀаайбергба, фу дича Дала сагото дӀаайъергья. Царех да эггара хьалхара долаш долча хӀамаех да, йоах Ӏаламнаха, Даьла цаӀ вар. Эггара керттера лай, из Даьла цаӀ веш хилча, лакха волча Дала, цу тавхьидаца Дала гӀайгӀеи саготои Дала тӀера дӀаайъергья цунна, йоах. Юнус пайхамар, عليه السلام, цу Юнус пайхамара дуӀа. Из Юнус пайхамар Дала цу кийте кийрача вахийтача хана, цо деш хинна дуӀа: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Из дуӀа даьд цо. Лакха волча Дала цу кийте кийрачара Дала хьаараваьккхав из. Вай пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: «ما دعا بها مكروب سبع مرات إلا فرج الله كربه». Из Юнус пайхамаро даь долаш дола дуӀа, из «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», ворхӀазза из аргдац, йоах пайхамаро, балеи сагото кхаьча саго, лакха волча Дала из цунгара гӀайгӀа, бала, сагото Дала цунна тӀера дӀаайбеш мара. Из дуӀа. ХӀана аьлча эггара керттера цу дуӀай дар из Даьла цаӀ хилар белгалдеш. ХӀана: «لا إله إلا أنت», я АллахӀ, хьо воацар кхы Даьла вац. «سبحانك», хьайна тоам боацаш мел дола хӀамах цӀена ва хьо, везан Даьла. «إني كنت من الظالمين», зуламхочарех хиннав со, зулам даьчарех хиннав со, аьнна, тоба деш Даьлагара да, саго деш дола дуӀа да из. Ибн Къаййима йоах, رحمه الله: «لا يلقي في الكرب العظام سوى الشرك، ولا ينجي منها إلا التوحيد». Боккхача балеи саготои адам чу ма кхоссац, йоах, ширко мара. Цунах, дий хьона, хьакъ хьурма ваккхац, йоах, тавхьидаца мара. ШоллагӀа дола бахьан да التوكل, Даьлага болх тӀабалар. Ший болх цу Даьлага дӀабалар да саг кӀалхарвоаккхаш хилара. Дала йоах Къуръан чу: «قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب». Ӏа Дала, йоах Дала пайхамарга, АллахӀ ва шо кӀалхардоаккхаргдар шуга мел кхаьча саготох, аьнна. «ولما لجأ الرجل المؤمن من آل فرعون إلى الله كفي شر قومه». ФирӀавна юххе лелаш, иман дилла саг хиннав ший иман къайлакхухьаш, ше гуш ца воалаш, шийна Ӏазап далар кхераш, ший могаш беса бусалба наха гӀо деш. Из ше цхьацца гӀайгӀа, сагото шийга кхаьчача хана, йоах, ше гуш валарах кхераш, шийна таӀазар даларах кхераш, ше висача хана, Дала йоах Къуръан чу: «وأفوض أمري إلى الله». Аз сай болх АллахӀа тӀабиллаб, аьнна, аьлар цо, йоах. «إن الله بصير بالعباد». Лакха вола Даьла адамий хьал деррига гуш ва лакха вола Дала. Из цо дуӀа дича, цо Даьлага болх тӀабиллача, «فوقاه الله سيئات ما مكروا». Цар цунна кийчъяь хинна йола мекарло Дала кӀалхарваьккхар из, «وحاق بآل فرعون سوء العذاب». Лакха вола Дала цу ФирӀавна чӀоагӀа во долаш дола Ӏазап Дала цу ФирӀавна далар хьона, йоах. «والتضرع إلى الله بالدعاء». Саг Даьлага хьаставалар дуӀа дарца, «تغير الحال», адамий хьал хувц хьона цо, йоах. Дала йоах Къуръан чу: «أمن يجيب المضطر إذا دعاه». КӀалвиса сага Дала йоах. Цу кӀалвиса сага дуӀа жоп лургдар малав, йоах лакха вола Дала. Цу Даьлага кхайкаш Даьла воацаш, хьан жоп лургда цунна, йоах лакха вола Дала. «ويكشف السوء», малав, йоах лакха вола Дала, цунна тӀера гӀайгӀа дӀаяккха, дӀаайъе. АллахӀ воацар кхы вац, йоах. والصلاة مزيلة للهموم كاشفة للغموم. Вай тахан деш дола ламаз, из ламаз да хьона сага балеи гӀайгӀеи тӀадайеш да хьона из, йоах. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала, استعينوا بالصبر والصلاة. Ламазацеи сабарацеи, йоах лакхе вола Дала, шоашта гӀо лаха, йоах лакхе вола Дала. Шоашта гӀо де оаш, йоах Дала, шоашта гӀо лаха, йоах Дала. Сенца? Ламазацеи сабарацеи, йоах. Ибн Ӏаббаса дувц, رضي الله عنه. Цхьан дийнахьа Ибн Ӏаббас наькъа араваьнна водаш, Ибн Ӏаббаса хабар хьатӀайоагӀаш, Ӏо цун цӀагӀа йолаш йола йоӀ дӀакхалхай аьнна. Ший йоӀ енай аьнна, шийга из хӀама хьахезача, ший инкал тӀара Ӏо а ваьнна, ламазе эттар из, йоах. Из ламазе эттача тӀехьа цун гонахьарча наха аьлар, йоах, Ибн Ӏаббасага: иштта йоӀ енай аьнна хьайга хӀама хьааьлча, ламаз де, эггара хьалха ламаз де ма эттарий хьо? ХӀана дир Ӏа из аьлча, ер Къуръан аят дийшад цо, йоах. Дала Къуръан чу шоашта гӀо делаш ламазацеи сабарацеи аьлар. Сай дегӀа гӀайгӀа сагото дӀаяккха аьнна, сабарацеи ламазацеи аьнна, из аят хьадоаладаь, из моттиг йир Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Лакхе вола Даьла хьехавар, бала бена саго, цо Даьла цӀи дукха яккхар, цунна бена гӀайгӀеи балеи дӀаэцаш да из. Дала йоах Къуръан чу пайхамарга, عليه الصلاة والسلام: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Тхона хов хьона, йоах лакхе вола Дала элчанга, хьа накъа мел готта ба хов тхона, йоах Дала, цу наха хьона тӀакхувлаш йола харцо, цу наха хьо готтавара, хьона чудар хов тхона, йоах лакхе вола Дала пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. فسبح بحمد ربك, йоах Дала. Хьай АллахӀа тасбихь де, йоах Дала. وكن من الساجدين. Сужуде бахачарца хила, йоах Дала. Лакхе вола Дала цунца из сага тӀа гӀайгӀа, бала дӀаебе болаш. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: إذا نزل به كرب, шийга хийла пайхамарга цхьа бала, сагото еча, элчано оалар, йоах: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم, аьле, из оалар цо, йоах. Шийга бала, гӀайгӀа, сагото енача тӀехьа. Саго шийга хийла сагото, бала беча, цо ала дезар, Дала Къуръан чу йоах: وبشر الصابرين, сабаре хиннача нахага кхаъ баккхалахь, йоах Дала, الذين, малаш ба уж аьлча, إذا أصابتهم مصيبة, шоашта цхьа бала бечул тӀехьагӀа, قالوا, оалараш ба хьона уж: إنا لله وإنا إليه راجعون, оалараш ба хьона уж, йоах. Сага суннат да, сага цунна халахетар долаш дола хӀама хьахезача, е цунна халахетар хилча, саго إنا لله وإنا إليه راجعون аьнна цо алар да из. حسبنا الله ونعم الوكيل алар йоккха тасбихь я. حسبنا الله, тхона Даьла кхоачам ба аьнна цо алар. АллахӀал дикагӀа тха хьал довзаш, тха хьал лораде саг вац аьнна саго алар. Эггара кхоачаме тхона АллахӀ хилар. Из حسبنا الله ونعم الوكيل. Лакхе волча Дала эггара беза кхеллача пайхамарашта юкъе вай пайхамарои, Даьла салам хилда, ИбрахӀим пайхамарои аьнна хӀама да из, عليه الصلاة والسلام. حسبنا الله ونعم الوكيل аьнна цо алар. Даьлагара саго гешт дар дехар. Саго أستغفر الله дукха яхар. Лакхе волча Дала цу сага тӀера бала дӀаайбеш, цунна Ӏазап хила хьакъ хиннадале, Дала цунна тӀера Ӏазап дӀаайдеш. Дала йоах Къуръан чу: وما كان الله معذبهم. Лакхе волча АллахӀа царна Ӏазап дензар хьона, йоах Дала. وهم يستغفرون, цар Даьлагара гешт дар дехаш, أستغفر الله цар алар бахьан долаш. Сага важиб да ший лакхе волча Дала ший могаш, ший маьрша ваьча хана Даьлаца дика хилар. Лакхе волча Дала хьона паргӀато еннача хана хьо АллахӀа дика хиларга хьежжа, хьо кӀалвисача тӀехьа Дала гӀо дергда хьона. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: تعرف إلى الله في الرخاء, хьайга паргӀато йолча хана АллахӀаца дика хилалахь, يعرفك في الشدة, хьо кӀалвисача хана лакхе волча Даьла дика хургва хьо царна. Абу Сулайман ад-Дарани йоах, رحمه الله: من أحسن في ليله, бийсан Даьлаца дика хинначун, كفي في نهاره, дийнахьа Даьла дика хургва царна, йоах. Бийсан Ӏийкъа ламазашца, Даьлага дехарца, Даьла хьехаварца хьо АллахӀа дика хинна вале, дийнахьа лакхе волча Дала воча мел дола хӀамах Дала кхоачам бергба хьона, йоах. والتزود من الطاعات يفرج الهموم. Саг Далла мутӀахьа хиларгахьа, дика Ӏамалгахьа сов мел вола Дала саготонагӀа, балегӀа Дала кӀалхарвоаккх из. Дала йоах Къуръан чу: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, йоах Дала, يجعل له مخرجا, Дала моллагӀа халонгара Дала аравала моттиг лургья цунна, ويرزقه من حيث لا يحتسب, цунна метта доацача оагӀорахьа лакхе волча Дала рузкъа лургда цунна, йоах. Дала йоах Къуръан чу: «فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا». Халон тӀехьа атто йоагӀа шоана, халон тӀехьа атто йоагӀа аьнна Дала шозза хьоахадаьд шин аятагахь Дала. Ибн МасӀуда йоах, Даьла раьза хилва цунна: «لو دخل العسر في حجر», из хало кхера юкъе чу яхача, йоах, «لدخل اليسر حتى يدخل عليه، لجاء اليسر حتى يدخل عليه», йоах. Атто цунна тӀехьа чу ма гӀоргьяр, йоах. Из хало кхера чу яхача, йоах, чӀоагӀача моттиге из лачкъача, цунна тӀехьа чу гӀоргьяр из, йоах, паргӀато. ХӀана аьлча лакхе вола Дала, цунна тӀехьа атто йоагӀа аьнна лакхе вола Дала алара. «ومن فرج الله كربه ولم يشكر نعمة الله على زواله الكربة فقد توعده الله بمكره وعقوبته». Ер дукха вайцига да хӀама. Нагахьа санна, йоах, лакхе вола Дала, йоах, шийга бессача бала, гӀайгӀа, сагото Дала саг кӀалхарваьккхача, йоах. Лакхе вола Дала шийга кӀалхарваьккхача, йоах, цу ниӀматах керастал даь саг, йоах. Шийга кӀалхарваьккхача, йоах, Далла Ӏаса хинна, йоах, Далла къа деш, йоах, из духьалваьлча, йоах, лакхе вола Дала яь чӀоагӀо я, цунна Ӏазап цунна чӀоагӀа даларца, из мекарло царна саг лацарца. Мекарло яхар хьона цу метта чӀоагӀа лакхе вола Дала саг лацар да из. Дала йоах Къуръан чу: «وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم», йоах. Дала йоах, оаха адам, йоах, тхоай къахетама царна адам оаха царга кхаьча хинна долаш дола зе кӀалхарбаьккха. Тхоай къахетам адама дӀа а бенна, царга кхаьча царна во оаха дӀадаьккхача, йоах Дала: «إذا لهم مكر في آياتنا». Уж лакхе вола Дала, йоах, тха аяташца царна керастал деш, тха ниӀматах керастал деш, духьалбоал, йоах Дала. «قل الله أسرع مكرا». Ӏа дӀаала, йоах Дала пайхамарга, лакхе волча АллахӀа цар лелаяь йолаш йола мекарло сихагӀа я, ала лакхе вола Дала, АллахӀа мекарло. «والمؤمن», иман дилла саг мишта хила веза аьлча, «إذا ابتلي صبر», шийга Дала бала бийсача, бала шийга Дала боссабича, сабаре волаш, «وإذا أذنب استغفر», ший къа дича Даьлагара гешт дар дехаш волаш, «وإذا أنعم عليه شكر», Дала шийна ниӀмат делча, цу ниӀматах шукр деш хила веза иман дилла волаш вола саг. Лакхе волча АллахӀа бусалба наха накхача бала, гӀайгӀа, сагото АллахӀа царна тӀера дӀааййойла. Лакхе волча АллахӀа балах иман дилла саго санна цунах сатохаргва. Лакхе вола Дала сабар, тавфикъ вайна лолда. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.